bod yr ateb, sgwennio lawr ar y darn papur, pwyso'r botwm a roed y darn papur i mi. Mae'n bwysig eich bod chi'n gwneud yn un y drefn yna. Wedyn ar ddiwedd y ffilm, gan i weld os ydych chi'n iawn a'i peidio. Rwan ta, os ydych chi'n barod, dowch chi'n cael edrych ar y ffilm yr wythnos yma. Disgrifiwch mam i mi. Wel, mae gen i wall brown, mae yn bach yn dew, a mae gen i drwm pigog. Mae gen i ddanedd mawr. Oedd brawd mam yn cael Richard yn arfer galw mam yn Bugs Bunny. Ond mae mam yn cerdd yn fath o chartyr i tri chwaden. A be di gwaith i? Wel, gwaith ti. Ie. Yeah. Fydda smwddio a golchi dillad a golchi llestri. Os gen i'n gwaith iawn, dych chi'n mynd i fi fel bob dydd. A be am dad? Ydi o'n gweithio? Yndi, mae'n gweithio gyda criw teledu. Deud i fi, be mae mam yn ei gadw y mwt y car? Y pram yn yr. A pwy di o? Yn brawd bach ni. Be di hoff fwyd mam ta? O, jam o'i ar dion, mae'n licio. A pan mynd allan i'r rolau fatha i'n cymryd steak a chips neu cyniad y siw. A mae'n offi bacwn a gwy. Mm. Mae di ennill medal yn chwarae tennis. Do wir? Do. Mae'n medal yna yn tu nain rwan. Oedd hi'n dda am redeg, oedd hi'n ffast am redeg. Ystalwm. Ie, yeah, dim ar ffast o fy hyn. O, gen i ffrog lwcus pan oedd hi'n fach. Oedd hi'n ffrog oren oedd hi. Ac oedd gen i ffrog gerddorfa, ffrog ddi o hwnna. Oedd hi'n chwarae cello yn y gerddorfa. O gen, mae'n ffrog werth, oedd hi'n gwisgo i fynd i'r Majestic yn Gaernarfon y fyd. Be di hoff ragenni dy fam ar y teledu? Fatha dala, fatha, fatha deryn. Deryn. Nos o lawen, mae'n smwddio ffmatio nos o lawen fel arfer. A chi'n gorffen, sut faswn ni'n nabod mam? Mae'n canu. Chwarae piano. Mae'n rhoi gwersi piano a gwersi canu. Wel, dyna ni, mae'r ffilm wedi darfod. Dwi wedi cael dim un cynnig gan y chi heno. Dwi wedi cael y ffug enw cyn Meredydd a Janet, sef Bugs Bunny. Ond mi ddatgelwyd hynny yn y ffilm bydd bynnag, felly dwi ddim yn mynd i wobrio hwnna. Mi ges i gynnig gan Geraint a Tina, y cynnig ges i gynnig chi oedd Ruth Maddock. Rwan ta, dowch i ni gael gweld os ydych chi'n gywir a'i peidio. Nac i wir, Leah Owen ac Eifion Lloyd Jones, oedd yr hieni oedd yn ei chwilio amdanyn nhw.